Witam wszystkich. Otworzymy dzisiaj 5 blisterków z Ekstraklasy 16-17. Myślę, że zajmę się na początku tymi plastikami, także czekajcie sekundę. Tak oto rozbroiłem 5 blisterków. Zrobimy sobie tło. Zrobimy sobie to tak o. I polecimy sobie. I mamy na pierwszą kartę duet nie do powstrzymania. I będziemy tak lecieć. Mamy żelazną ścianę, Arkę Gdynia oraz Idol Ubi Parib. Mamy piękną kartę pod spodem, a tutaj mamy Przyszła Gwiazda, a tu mamy Niezwyciężony. Już po raz trzeci mam tą kartę i po raz trzeci taka sytuacja, że jest Przyszła Gwiazda, a pod nią karta Niezwyciężony, także dobra, może te na 50 i ewentualnie jakby było trofeum damy sobie tak. Dobra, mamy piękną kartę pod spodem. Super sprawa, wziąłem inny blister i mamy piękną kartę. Znowu, także malarz, topowy bramkarz i patrzcie. Super gwiazda Flavio Paixão. Mamy dwie karty na 50, otworzyliśmy ile? 4 saszetki? Chyba tak, 4 saszetki, także no. Pierwszą limitką jest Janus, mam tą limitkę już kilkakrotnie na powtórce, ale fajnie nam tu wpadło teraz. Jeszcze nie mam dwóch super gwiazd, także mamy Przyszłą Gwiazdę oraz mamy Idola z Legii. Co my tutaj mamy teraz? Idola oraz tam mamy trofeum. Jasny gwint. I popatrzcie, pragnę zauważyć, że w jednym blistrze była trofeum 1/72 bodajże i Flavio Paixão super gwiazda, także blister po prostu marzenie. Blister marzenie, naprawdę rozwalił system w tym momencie. Topowy bramkarz oraz Szymański czy Szymiński. Mamy limitkę kolejną Wasiliew, powtórka na 100%. Także naprawdę bosko. Przyszła Gwiazda. No psy tam szczekają, nie wiem czy to będzie słychać czy nie, ale trudno. Ale ten drugi blisterek na razie wymiata Prijović na Idolu. I tyle. Przyszła Gwiazda Haraslin oraz Kamil Biliński. Mam ze Śląska Wrocław już 3 Idole na 3. Dobra. Mamy tutaj Guskowskis, masakra, najczęstsza limitka według mnie na razie. Tam wyczytałem w książeczce, że jak się wyśle 10, właśnie zapomniałem o tym, topowy bramkarz oraz Kamil Biliński znowu na Idolu. A więc teraz zrobimy tak, że 10 saszetek sobie otworzymy nożyczkami, bo przeczytałem, że jak się wyśle
10 saszetek do Panini, to oni odsyłają 6 kart limitowanych, czy 6, czy nawet więcej, nie pamiętam już. Żelazna ściana z Lecha oraz Idol. Także trzeba by było wysłać, czemu nie? I to takie limitki, powiem wam, że tylko Flavio by mi się powtórzył, a reszta na razie nie mam, a mam już 14 ich. Więc mamy tutaj duet nie do powstrzymania z Termaliki. Kolejna limitka to Ojija Ofon, którego też mam. Także będziemy trochę nożyczkami, trochę normalnie. Przyszła gwiazda Świderski. Mamy 3. Dobra, mamy przyszłą gwiazdę Haraslin znowu i mamy Idola z Wisły Płock. Wiecie co? Mamy 3. Tu mamy 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. I dobra. No to tak, tu mamy jakąś limitkę, mamy kantę, powtórka również. I teraz tutaj zajmiemy się. Mamy Idola tylko. Tak to wygląda. Wyślemy, zobaczymy, niech odeślą limitki, spoko sprawa. Przyszła gwiazda i Wiśniakows na Idolu. Chyba że będę mógł je łatwo załatwić, to nie będę się w to bawił. To się jeszcze muszę spytać, czy po prostu będą, czy nie. Przyszła gwiazda i tyle. Żelazna ściana oraz duet nie do pokonania z Legii, którego mam. Jakąś tu limitkę popatrzymy. O, mam tą limitkę również z Arki Gdynia. No także miło nam się rozpoczęło, ale teraz już jakoś tak ucichło, powiem wam. Żelazna ściana z Jagiellonii oraz Idol Jeftić. Także nie jest nie wiadomo jak. Mamy limitkę Flavio oraz mamy limitkę Janus, także no już chyba nie będzie nic. Zostały nam 2 limitki do zobaczenia i już nie będzie chyba nowych, także zatrzymałem się na 13 czy tam 14 limitkach i nie ma po prostu więcej w tej chwili. Idol, znaczy w tej chwili, ja to kręcę w dniu premiery wszystko późną nocą, więc może już i wyszły inne w jakichś, nie wiem, Empikach, Smykach i innych. Żelazna ściana, Idol Boguski, mamy duet nie do powstrzymania z Lechi, tego nie miałem. No i zostało nam tu 7 saszetek i 2 limitki. No i lipa z tymi limitkami, że ich tak mało, brożek. No ale trudno, będę miał na wymianę po prostu tych limitek trochę. No, kantę. Idol Murawski. Żelazna ściana oraz Idol Gonzalez.
czy jak go tam zwał, ze Śląska, ale każdy komentator inaczej wymawia jego nazwisko, więc mamy gwiazdę, szeligę. No i 3 saszetki, limitkę sobie walniemy na koniec już. Mamy gwiazdy znowu Murawski, spoko. No ale ten drugi blisterek to rozwalił system, bo po prostu Trofeum i Flavio w jednym tym to naprawdę. Idol, Kupczak. No i ostatnia saszetka. No mogłaby tu być super gwiazda jakaś, co mi brakuje. No i nie ma. Żelazna ściana, Lech Poznań. No i limitką jest. Już sprawdzamy. Pokażę wam jeszcze, jak to wygląda. 5 blisterków. Jest to tyle bazówek. 5 blisterków jest to. Tyle świeciaków. Trofeum, super gwiazda Flavio i niezwyciężony. Jest tyle tego. Mamy limitki, które de facto każdą mam, więc one są na wymianę, od razu mówię. I jeszcze limitka do tego dochodzi. No, tego to mam również dużo razy. Także do sprzedania również blaster boxy, jeśli ktoś nie ma, bo z tego co ogarniam, to w każdym jest to samo, więc miałem 4, jeden otworzyłem, więc dalej nie mam takiej potrzeby. Może jednego otworzę jeszcze, ale 2 na pewno są na sprzedaż u mnie. Także trzymajcie się, dzięki za obejrzenie tego filmiku, był bardzo długi. Jeśli ci się podobało, zostaw suba, oglądaj moje najnowsze filmy. No i oceń ten film łapką w górę bądź w dół. Mam nadzieję, że w górę, ale to już zależy od ciebie. Trzymajcie się. To by było na tyle. Siema.